Vamos a orar. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. 오늘 이 자리에 부활하신 예수 그리스도께서 성령으로 와 계심을 믿습니다. Creemos que Jesucristo resucitado está aquí con el Espíritu Santo. 오늘 그 예수 그리스도를 만나는 시간 되도록 축복하여 주옵소서. Permite que nos podamos encontrar con este Jesucristo. 그 그리스도를 누릴 수 있는 시간이 되도록 축복하여 주옵소서. Y bendícenos para que podamos disfrutar de este Cristo. 보고 들은 것을 말하지 않고는 견딜 수 없는 시작이 되도록 축복하여 주옵소서. Bendícenos para que sea el inicio que no podamos dejar de hablar de lo que hemos visto y oído. 쿠바 전역에 숨겨져 있는 제자들을 찾는 시작이 되도록 축복하여 주옵소서. Y que sea el inicio para empezar a buscar a todos los discípulos que están en Cuba. 쿠바를 통하여 중남미와 북미와 전 세계 복음하는 가장 축복이 쿠바에서 이 자리에서 시작되도록 역사하여 주옵소서. Obra para que empiece en Cuba la bendición de poder evangelizar a toda Norteamérica y a toda Latinoamérica. 주 예수 그리스도 이름으로 기도리옵나이다. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Amén. 우리 하나님의 말씀 디모데후서 4장 1절에서 8절을 같이 보겠습니다. Veremos la palabra de Dios, es segunda de Timoteo, de los versículos 1 al 8. Segunda de Timoteo, capítulo 4, de los versículos 1 al 8. Te encarezco delante de Dios y del Señor Jesucristo, que juzgará a los vivos y a los muertos en su manifestación y en su reino, que predique la palabra, que inces a tiempo y fuera de tiempo, redarguye, reprende, exhorta con toda paciencia y doctrina, porque vendrá tiempo cuando no sufrirá la sana doctrina, sino que teniendo comezón de oír se amontonarán maestros conforme a sus propias concupiscencias y apartarán de la verdad el oído y se volverán a las fábulas. Pero tú, sé sobre en todo, soporta las aflicciones, haz obra de evangelistas, cumple tu ministerio, porque yo ya estoy para ser sacrificado y el tiempo de mi partido está cercano. He peleado la buena batalla, he acabado la carrera, he guardado la fe. Por lo demás me está guardada la corona de justicia, la cual me dará el Señor juez justo en aquel día, y no solo a mí, sino también a todos los que aman su venida. 아멘. Amén. 저는 6개월 전에 이 쿠바에 왔었습니다. Yo había venido 6 meses atrás a Cuba. 그때 저 까마구에하고 라스투나스하고 야바나 여기 세 지역을 왔다가 갔는데요. Yo había visitado Comagüey, Las Tunas y La Habana. 그때는 이제 종교 비자를 안 받았기 때문에 메시지를 못 하고 이렇게 은혜만 받았습니다. En ese entonces no tenía visa religiosa, por lo que no pude dar un mensaje, solo recibí gracia. 근데 앞에 세운 종을 통해서 쿠바에 선포되는 그 복음을 들으면서 아, 쿠바가 세계 복음하는 주역의 나라구나, 그런 확신을 갖게 됐습니다. Pero al escuchar el mensaje del siervo que estuvo antes de mí y compartió el evangelio él, y al escuchar esto yo tuve la seguridad de que Cuba es un país de protagonistas para la evangelización mundial. 저는 한국 사람입니다. Yo soy un coreano. 근데 2002년부터 캐나다와 미국 전역에서 대학 중심으로 전도 운동을 해왔습니다. Pero desde el 2002 hice el movimiento de evangelismo centrado en Canadá y en Estados Unidos, en las universidades. 그러다가 중요한 시간표가 돼서 지금 마이애미로부터 시작해서 중남미, 쿠바로 시작해 지금 굉장히 큰 문을 여시는 걸 확인하고 지금 이 사역에 함께 올인하고 있습니다. Y confirmé que a través de Miami se está abriendo grandemente las puertas a Latinoamérica en esta obra, y por eso es que di el todo para esto. 날이 덥기 때문에 굉장히 힘든 시간이기 때문에 여러분들 기도하시면서 꼭 하나님의 음성을 들으시고요. Y espero que, como el día está muy caluroso, es un tiempo muy difícil, pero estén en oración y escuchen la palabra de Dios en oración. 젊은 목사가 메시지를 한다고 생각하지 마시고, 저는 기도하다가 예수님이 원하시는 계시, 하나님의 음성을 여러분들에게 전달하려고 왔습니다. Y no piense que es un pastor joven el que les está compartiendo la palabra, sino verdaderamente que yo oré y verdaderamente es la voz de Dios la que va a salir. 물론 이건 사람의 뜻으로 전달이 안 돼요. Claro que esto no es por voluntad de hombre que se transmite. 하나님의 은혜로만, 하나님이 계시한 사람들에게만 들려지게 되어 있습니다. Solo por la gracia de Dios y por la revelación de Dios es que las personas pueden llegar a escuchar. 지난번에는 제가 이 예수가 그리스도는 복음을 너무너무 말하고 싶었는데 말을 못했다가 드디어 6개월 만에 와서 오늘 여러분들에게 선포하게 해주셔서 하나님께 감사를 드립니다. Estoy muy agradecido con Dios porque la vez pasada yo quería compartir el evangelio y quería hablar de este evangelio, pero no podía, pero ahora vengo 6 meses después y ahora sí puedo. 근데 쿠바 보니까 가장 세계적으로 앞서 있는 것 하나가 있어요. Hay una cosa que está en Cuba que es que tienen un nivel más adelantado que todo el mundo. 그건 세계 최고입니다. Y son los mejores del mundo en esto. 쿠방 커피. Entonces, el café cubano.
요만한 컵에 먹어야 돼요. Entonces tienen que tomar una tacita así. 얼마나 그게 농도가 진하냐면 이태리에 있는 에스프레소보다 더 작은 컵에 따라서 먹어야 되겠죠. Y entonces es más condensado hasta el tal punto que es más pequeño que el expreso italiano. 요만한 잔에 딱 한 잔 먹는데 머리끝부터 발끝까지 힘이 확 올라와요. Y entonces me tomo esa tacita, pero de pies a cabeza empieza a surgir la fuerza. 제가 잘 쓰는 말 이거지. Entonces, como si es esto, es una frase que yo digo. 엄청나게 막 미국처럼 스타벅스 커피 통 이따만한 거 들이마실 필요도 없다. Entonces no hay necesidad de tener una gran taza de café como en Estados Unidos. 에키스. Entonces solo el núcleo, la esencia. 완전히 농도 진한 원색의 복음이면 다 끝낼 수 있다. Entonces si es como un evangelio puro distilado hasta ese punto es suficiente. 잘 모르는 사람이 스타벅스 커피 잔처럼 큰 통에다가 쿠반 커피를 다 마셔버리면 심장이 벌떡벌떡 뛰어버려요. Y entonces si una persona que no sabe pide una taza grande de café cubano, entonces le va a latir el corazón siempre. 원색의 복음이면 끝난다. Entonces si es con eso termina la evangelización del mundo. 저도 요만한 컵에 한 번에 요만한 컵도 먹을 수는 있는데 먹고 나면 막 심장이 벌렁벌렁 거려요. Y entonces yo me puedo tomar una taza tal vez de este tamaño, pero cuando me la tomo entonces mi corazón no para. 앞에 세운 조 목사님을 통해서 복음이 선포될 때 제가 말씀 들으면서 많이 기도를 했습니다. Y yo cuando el pastor Cho estaba compartiendo el evangelio el tiempo pasado yo oré mucho. 또 하나님이 저한테 이런 음성을 줬어요. Y Dios me dio esta voz. 네가 쿠바 와서 목회를 한다면 어떻게 할래? 그런 음성을 줬어요. Y me permitió esta pregunta. Si tú vinieras a Cuba a hacer el ministerio, ¿cómo lo harías? 제가 만약에 이쪽에 와서 목사로서 활동을 계속 하게 된다면 큰 교회를 만들 거냐? Entonces, si tú estuvieses en Cuba haciendo el ministerio pastoral, ¿harías una iglesia grande? 사람을 많이 모을 거냐? ¿Reunirías a muchas personas? 환자들을 도와줄 거냐? ¿Ayudarías a los pacientes? 거지를 도와줄 거냐? ¿Ayudarías a los pobres? 마약 환자들을 도와줄 거냐? ¿Ayudarías a los drogadictos? 음란 타락에 빠진 사람을 도와줄 거냐? ¿Ayudarías a las personas que están en depravación? 무엇을 해야만 쿠바가 살아나겠나? ¿Qué es lo que debes hacer para salvar Cuba? 미국 교회들은 지금 엄청난 교회를 만들고 있어요. Las iglesias estadounidenses están haciendo grandes iglesias. 각종 프로그램 다 돌리고요. Están haciendo todo tipo de programas. 완전 교회 안을 나이트클럽처럼 만들어 놓고 청소년들을 모으는 교회도 있습니다. Hay iglesias que hacen de su iglesia como un club nocturno para reunir jóvenes. 그럼 이 시대에 쿠바를 살릴 하나님의 소원과 계획은 뭘까? Pero ¿cuál es el deseo y la voluntad de Dios para salvar a Cuba en esta era? 그것 때문에 오늘 이 본문을 읽었습니다. Y por eso es que leímos hoy este pasaje. 사도 바울이 쓴 서신 중에 가장 마지막에 썼던 디모데 후서의 가장 마지막 장에 나오는 내용입니다. Entonces esto es lo que aparece en la última epístola que escribió el apóstol Pablo en la última parte del 2 Timoteo. 저는 오늘 이대로 여러분들에게 하나님의 계시를 전달할 겁니다. Y yo quiero compartirles esta revelación de Dios de esta misma manera. 하나님 앞에서 Ante Dios. 사람이 아니라 하나님 앞에서 No ante las personas, ante Dios. 그리고 살아있는 자와 죽은 자를 심판하실 그리스도 예수 앞에서 Y ante Jesucristo que juzgará a los vivos y a los muertos. 그가 나타나실 것과 Que Él se manifestará. 반드시 주님은 다시 오십니다. El Señor va a venir 하나님 absolutamente. 앞에서 Ante Dios. 예수 그리스도 앞에서 Ante Jesucristo. 그의 나라를 두고 제가 여러분들에게 엄히 명할 내용이 있어서 온 겁니다. Y en su reino yo tengo algo que encarecerles. 2절에 뭐라고 말합니까? El versículo 2 que dice. 말씀을 전파하라. Entonces prediques la palabra. 말씀을 전파 안 하는 교회가 어디 있어요? ¿Qué iglesia no predica la palabra? 말씀을 전파 안 하는 목사가 어디 있습니까? ¿Qué pastor no predica la palabra? 어떤 말씀을 전하고 있느냐? Pero ¿qué palabra estamos predicando? 이 말씀의 핵심, 말씀의 내용, 무엇을 전달하고 있느냐? Este núcleo, este contenido de la palabra, ¿qué palabra estamos proclamando? 갈라디아서 1장 6절에 12절에 우리나 하늘에서부터 내려온 천사라도 다른 복음을 전하면 저주를 받을지어다라고 해요. En Gálatas 1, del 6 al 12 nos dice que aunque si nosotros o un ángel del cielo viniese y les compartiera otro evangelio, sea anatema. 놀라운 건 다른 복음이 있다는 것입니다. Lo sorprendente es que hay otro evangelio. 다른 말씀이 있다는 거예요. Hay otra palabra. 섞인 복음이 있다는 Hay un 거예요. evangelio mezclado. 섞인 말씀이 있다는 Hay 거예요. una palabra mezclada. 변질된 복음이 Hay 있어요. un evangelio corrupto. 변질된 말씀이 Hay 있다는 거예요. una palabra corrupta. 쿠바가 그 변질된 것을 찾아내고 원세계 복음만 회복하면 쿠바를 통해서 세계 복음하는 일이 시작되게 돼 있어요. Si Cuba busca lo que está corrupto y se restaura a lo que es original, entonces en un momento se puede salvar todo el mundo. 쿠바에도 명품, 유명한 제품을 팔겠지요. Entonces en Cuba también habrán algunas marcas reconocidas, 근데 짝퉁이 있어요. pero hay marcas falsas también 똑같이 만들었다니까. que parece lo mismo. 지금 중국 사람이 우리 대한민국으로
매년 몇십만 명씩 쇼핑하러 옵니다. Entonces los chinos van a Corea, vienen como 10,000 a hacer compras. 한 사람이 몇 천만 원, 몇 억씩 쓰고 물건 사가지고 가요. Y entonces ellos invierten una cantidad exorbitante de dinero y compran productos. 왜 그러냐? ¿Por qué? 자기 나라에도 명품 매장이 있다니까. Porque en sus países también hay de estas tiendas de cosas de gran calidad. 못 믿는 거예요. Pero es que ellos no pueden creerle a estas tiendas. 다 짝퉁이야. Porque todas son falsas. 근데 대한민국은 짝퉁 팔다가 잡히면 완전 감옥 가기 때문에 진짜 끝만 팔아야 돼요. Pero en Corea, si uno vende productos con marcas falsas, entonces lo atrapan y lo llevan a la cárcel, por lo que tienen que vender solo cosas que sean de la marca verdadera. 놀라운 건 어떤 여자가 명품 가방 비싼 거를 샀는데 짝퉁이었어요. Entonces una persona compró esta bolsa que era de renombre y a mucho dinero, y después se dio cuenta de que era falso. 명품 파는 가게 가가지고 이거 진짜인지 가짜인지 알아봐달라 그러니까 직원이 구별을 못해. Y entonces fue a la tienda original y le preguntó, ¿esto es falso o verdadero? Y ni él podía distinguirlo. 얼마나 비슷하게 만들어 놓는 Entonces lo hacen tan similar 보통 사람은 구별도 못한다니까. que la gente normal no lo puede distinguir. 말세 때는 섞인 복음과 비슷한 복음과 원색의 복음을 구별 못하는 영적 혼란 시대가 온다고 되어 있어요. Nos dice que en los tiempos postreros habrá un tiempo de confusión en donde la gente no podrá saber discernir lo que es el evangelio falso, el evangelio mezclado y el evangelio verdadero. 돈도 위조 지폐가 있다니까. También en los billetes hay billetes falsos. 똑같아요. Parece lo mismo. 뭣도 모르고 그 가게 사람들이 받기도 한다니까. Y hay personas en las tiendas que lo reciben sin saber. 뭣도 모르고 은행 직원이 받기도 해요. Y también los del banco lo reciben sin saber muchas veces. 그런데 그걸 딱 감별할 수 있는 기계나 감별할 수 있는 걸로 체크를 해보면 구별할 수 있다니까. Pero cuando nosotros tenemos una máquina, una habilidad para poder discernir cuál es el billete falso, nosotros lo sabemos. 오늘 여러분들에게 전달하려고 하는 게 그 핵심에 대한 겁니다. Hoy queremos compartir el núcleo de esto. 굉장히 중요한 Es 거예요. algo muy importante. 이걸 여러분들이 소유하고 누리게 되면 그때부터 엄청난 일들이 Si 시작되게 돼요. nosotros lo poseemos y lo disfrutamos, ocurrirá una gran cosa desde este punto. 성경 66권 중에서 2000년 동안 그토록 성취되지 못하고 있는 하나님 말씀들이 있어요. Entonces hay una palabra de Dios en los 66 libros de la Biblia que hasta este punto y ha esperado, pero no se ha cumplido hasta ahora. 66권의 말씀은 예언서입니다. Entonces los 66 libros son profecías. 예수님 태어나기 수천 년 전에 어떻게 죽고 어떻게 부활하고 어떻게 승천하고 어떻게 성령이 임할지 수많은 선지자들에게 예언해 놓은 책이 구약 성경이에요. El Antiguo Testamento son unos libros que profetizaban cómo iba a morir, cómo iba a vivir y cómo iba a estar cargado de la cruz y cómo iba a llegar el Espíritu Santo sobre los creyentes. Entonces esto es el Antiguo Testamento, un libro de profecías. 구약 성경의 가장 핵심은 오실 메시아에 대한 이야기죠. Entonces el núcleo del Antiguo Testamento es el Mesías que ha de venir. 근데 신약 성경은 그 메시아, 그 그리스도가 오셨다라고 기록했어요. Pero el Nuevo Testamento nos dice que este Mesías, este Cristo vino. 근데 하나 더 중요해요. Pero hay algo más importante aún. 그 오신 그리스도가 승천해서 성령으로 임하고 난 다음에 다시 오겠다는 약속이 사실은 남아있어요. La verdad es que después de que este Cristo vino y después ascendió y después llegó con el Espíritu Santo, hay algo más, que Él va a volver a venir. 마태복음 24장 14절에 보면요. En Mateo 24:14. 이 천국 복음이 모든 민족에게 증언되리니 그제야 끝이 오리라. Este evangelio del reino será predicado a todas las naciones y entonces vendrá el fin. 제가 이 계시를 여러분들에게 이야기를 드릴 겁니다. Esta revelación es la que les quiero hablar. 천국 복음의 내용, Entonces el contenido de este evangelio del reino 모든 민족에게 증거될 수 있는 방법, y el método con el cual puede ser predicado a todas las naciones. 그제야 끝이 오는 주님의 재림, 강림. Y también la venida, la segunda venida del Señor que va a ocurrir en ese entonces. 하나님은 큰 교회 만들라는 적이 한 번도 없어요. Dios nunca nos dijo haga una iglesia grande. 사람을 많이 모으라는 적도 한 번도 Nunca les 없다니까. dijo reúnan un montón de gente. 왜 교회가 커져야 되는 줄 알아요? ¿Por qué es que la iglesia tiene que crecer? 왜 사람이 많이 모여야 되는 줄 ¿Por qué 알아요? muchas personas se tienen que reunir? 원세계 천국의 복음을 깨닫는 사람이 모여야 된다. Se tienen que reunir las personas que se percaten de este evangelio original y puro. 굳이 교회에 사람이 많아지고 커지려면 모든 족속 천하 만민 땅끝에 이 천국 복음이 증거되기 위해서 커져야 된다는 Y 거예요. si hay alguna razón por la que tienen que haber muchas personas y la iglesia tiene que crecer, es porque a todas las naciones, a toda tribu y toda lengua se tiene que proclamar este evangelio. 아멘. Amén. 지금 한국 교회는 병들어 버렸어요.
La iglesia coreana está enferma. 수많은 목회자들이 음란 타락으로 빠져가고 있고. Muchos pastores están cayendo en depravación y están cayendo en cosas que no son justas. 세계에서 제일 큰 단일교회 80만 명 교회도 목사님과 아들과 소송을 하고 장로들이 대적하고 교회가 깨어지고 있어요. Y la iglesia más grande de toda Corea, que tiene alrededor de 800,000 miembros, los ancianos demandaron al pastor y a su hijo, y ahora los ancianos están dividiendo la iglesia. 대학 청년들의 가슴을 불을 붙였던 어떤 유명한 목사는 아예 그런 대학 청년들을 강간하고 음란 타락 문제로 지금 완전히 교회가 깨어지고 있어요. Y un pastor que había echado fuego en el corazón de los universitarios ahora está en depravación y está en inmoralidad. 수많은 교단과 교회끼리 싸우고 있습니다. Y muchas iglesias y denominaciones están peleando. 뭐를 놓쳤죠? ¿Qué es lo que han perdido? 성경에서 말하는 끝. El fin que nos dice la Biblia. 이 천국 복음이 어디를 향해 있어야 되는지. Y entonces este evangelio del reino, ¿a dónde se tiene que dirigir? 복음을 여러분들이 가지는 이유는 뭐예요? ¿Cuál es la razón por la que ustedes tienen el evangelio? 나를 위하여? Para mí. 전도를 하는 이유는 뭐예요? ¿Cuál es la razón por la que evangelizamos? 내가 한다는 게 기뻐서요? ¿Porque estamos felices de que nosotros lo podemos hacer? 교회 부흥을 위해서? ¿Para el avivamiento de la iglesia? 아니에요. No. 모든 족속 천하 만민 땅끝에 예수가 그리스도라는 원세계 복음이 증거되고 하면 끝이 난단 말이에요. Porque nos dice que cuando a todas las naciones, a toda tribu, hasta el fin de la tierra, cuando sea proclamado, entonces vendrá el fin. 이 시간에 성경 구절 두 개를 같이 읽을 겁니다. Entonces hoy leeremos dos versículos bíblicos. 이 성경 구절 두 개가 여러분들의 인생 전체에 쿠바 지역 사람들에게 주시는 하나님의 음성이라고 저는 믿습니다. Y estos dos versículos yo creo que verdaderamente son la voz de Dios que Dios da a Cuba. 이사야 66장 19절을 펴보세요. Entonces vamos a ver Isaías 66:19. 이거는 꼭 펴셔야 돼요. Esto lo tenemos que buscar. 지금 제가 여러분들에게 선포하는 성경 구절 두 가지는 쿠바 사람들에게 계시된 하나님의 말씀입니다. Y estos dos versículos que yo les estoy compartiendo es la revelación para las personas de Cuba. 이사야 66장 19절을 읽겠습니다. Vamos a leer Isaías 66:19. Y pondré entre ellos señal y enviaré de los escapados de ellos a naciones, a Tarsis, a Fut y a Lud, que disparan arco, a Tubal y a Javán, y a las cosas lejanas que no oyeron de mí ni vieron mi gloria, y publicará mi gloria entre las naciones. 여기 섬들이라고 나와 있어요. Entonces aquí nos dice islas. 쿠바는 섬이죠. Cuba es una isla. 할렐루야. Aleluya. 지금 여기 섬에 대해서 메시지를 줬습니다. Entonces esto fue un mensaje para las islas. 내가 그들을 가운데서 징조를 세우겠다. Pondré entre ellos señal. 그들 가운데서 도피한 자로 여러 나라 곧 다시스와 불과 화살을 당기는 롯과 및 두발과 야왕과 또 나의 명성을 듣지도 못한 나의 영광을 보지도 못한 먼 섬들로 보내리니 그들이 나의 영광을 문나라에 전파하리라. Y enviaré los escapados de ellos a las naciones, a Tarsis, a Fut y a Lud, que disparan arco, a Tubal y a Javán, a las cosas lejanas que no oyeron de mí ni vieron mi gloria, y publicarán mi gloria entre las naciones. 한국에서 쿠바까지는 멀어요. Entonces de Corea a Cuba hay una larga distancia. 근데 여러분들에게 중요한 언약을 저희들은 전달하러 왔고요. Pero nosotros les venimos a compartir un pacto muy importante. 그 전달을 받은 먼 섬들 그들이 나의 영광을 문나라에 전파하게 된다. Y entonces estas costas lejanas, estas islas son las que proclamarán esta gloria, las que publicarán la gloria entre las naciones. 저는 쿠바에 와서 이 성경 구절을 잡았습니다. Y yo cuando vine a Cuba me aferré a este versículo. 이제 쿠바 사람들이 하나님의 영광을 모든 나라에 전파하게 되는 시작이 왔다. Entonces llegó el inicio de que las personas de Cuba puedan publicar la gloria de Dios a todas las naciones. 아멘. Amén. 문제는 여러분들이 천국 복음의 내용이 어떻게 가지고 있느냐에 따라 달라진다. Pero de esto depende. Por eso es que tenemos que saber cómo tenemos el contenido del Evangelio del Reino. 이 천국의 복음을 어떻게 증거할 것인가에 대한 성경의 방법을 찾아내야 돼. Y tenemos que tener el método de la Biblia de cómo poder proclamar este Evangelio del Reino. 해도 되고 안 해도 되고가 아니에요. No es algo que podemos hacer y no podemos hacer, 성경의 복음대로만 해야 돼요. sino tenemos que hacerlo solo de acuerdo al Evangelio de la Biblia. 성경대로 해야 돼요. Tenemos que hacerlo de acuerdo a la Biblia. 성경적으로 해도 안 돼요. No lo tenemos que hacer bíblicamente incluso. 100% 성경에 있는 대로만 Tiene que 선포해요. ser al 100% así como está la Biblia. 100% 성경대로 전도하면 쿠바가 중남미와 전 세계를 살리는 가장 중요한 주역 나라가 되게 될 줄로 믿습니다. Y entonces si lo hacemos 100% de acuerdo a la Biblia, entonces Cuba va a ser una nación que pueda salvar a Latinoamérica, a toda Norteamérica y a todo el mundo. 성경 구절 하나 더 찾아봅시다. Vamos a ver un versículo más. 이사야 60장 9절입니다. Entonces vamos a ver Isaías 69.
이사야 60장 9절입니다. Vamos a ver Isaías 69. 읽어보세요. Lo leeremos. Ciertamente a mí esperarán los de la costa y las naves de Tarsis desde el principio para traer tus hijos de lejos, su plata y su oro con ellos, al nombre de Jehová tu Dios y al Santo de Israel que te ha glorificado. 할렐루야. Aleluya. 지금 전 세계 나라에서 은금을 싣고 이 섬으로 오게 되어 있다고 되어 있어요. Entonces nos dice que estas naves con la plata y el oro de todo, entonces llegarán a estas costas. 내 하나님 여호와의 이름 이스라엘의 거룩한 이에게 드리고 예수 그리스도라는 여호와의 하나님의 이름을 증거하는 이 일에 쿠바를 사용하려고 하는 겁니다. Y entonces Dios quiere utilizar a Cuba para que se dé la gloria, el nombre de Jehová Dios y al Santo de Israel que lo ha glorificado. 요한복음 17장 11절에 12절에 보면 내게 주신 아버지의 이름으로 그랬어요. 예수 그리스도의 이름이 여호와의 이름을 주신 이름이 예수 그리스도입니다. Y si nosotros miramos en Juan 17, Jesús dice el nombre que el Padre me ha dado. Entonces el nombre de Jesucristo es el nombre que el Padre dio. 한국도 굉장히 잘 사는 나라입니다. Entonces Corea es una nación también que vive muy bien. 미국도 굉장히 잘 살아요. También Estados Unidos. 그런데 각 나라별로 행복한 지수를 갖다가 파악을 했어요. Pero se investigó el nivel de felicidad en cada nación. 근데 놀랍게도 예를 들어 200개 나라 중에 한국은 한 190위 정도 되고요. Y de 200 países, Corea estaba como en el puesto número 190. 미국은 150위 정도 되고. Y Estados Unidos está en el 152 más o menos. 쿠바 사람들이 10번째 정도 돼요. Y las personas de Cuba estaban en el puesto 10. 훨씬 쿠바 사람들이 행복하게 살단 Entonces las personas cubanas vivían más felices. 돈이 많지도 않는데 Aunque no tengan dinero. 행복은 돈에 있는 게 아니죠. Significa que la felicidad no está en el dinero. 아멘. Amén. 참된 행복도 돈에 있지 않습니다. Y tampoco ninguna bendición está dentro del dinero. 그래서 오늘 하나님의 음성을 정확하게 들으세요. Por eso tenemos que escuchar la voz de Dios precisamente. 하나님이 주시는 계시를 받으세요. Tenemos que recibir la revelación de Dios. 그러면 쿠바를 통해서 중남미와 전 세계 복음하는 시간표가 급속하게 앞당겨지는 시작이 되게 될 줄로 믿습니다. Y verdaderamente espero que a través de Cuba se pueda jalar el tiempo para la evangelización de Latinoamérica y el mundo. 아멘. Amén. 아까 읽었던 디모데후서 4장 2절에 보세요. Y si nosotros miramos en 2 Timoteo 4:2 que habíamos leído 너는 말씀을 anteriormente, 전파해라. que predica la palabra, 때를 얻든지 못 얻든지 항상 힘쓰라. que inces a tiempo y fuera de tiempo, 범사에 오래 참음과 가르침으로 경책하며 경계하며 권하라. y redarguye, reprende, exhorta con toda paciencia y doctrina. 3절을 보니까 때가 이르니 사람들이 바른 교훈을 받지 아니한다. El versículo 3, porque vendrá tiempo cuando no sufrirá la sana doctrina, 귀가 가리어서 자기 사욕을 따를 스승을 두고 있게 된다. sino que teniendo comezón de huirse amontonarán maestros conforme a sus propias concupiscencias. 예수 그리스도의 계시는 때로는 때리는 채찍과 찌르는 창처럼 너무 아프게 들리기도 할 거예요. Y cuando estaba Jesús, a veces les pegaba como un látigo que dolía mucho y también como una lanza que los penetraba. 근데 지금은 성도들이 목사들을 선택합니다. Pero ahora los creyentes son los que eligen al pastor. 자기에게 듣기 좋은 설교를 해줄 목사를 찾고 있어요. Ellos buscan un pastor que verdaderamente les puedan rascar esta comezón de oídos. 하나님의 음성 듣기를 거부하는 시대가 왔습니다. Estamos en una época que no escucha la palabra de Dios. 디모데후서 3장 1절에 7절에 보면 Y si miramos en 2 Timoteo 3:7, 말세 때 고통하는 때가 온다. que vendrán tiempos de sufrimiento, 자기를 사랑하고 돈을 사랑하고 que habrán amadores de sí mismos y avaros, 교만하고 부모를 거역하고 que habrán vanagloriosos y soberbios, 경건의 모양은 있으나 경건의 능력은 부인하고 산다. y que aunque tendrán esta forma de santidad, no tendrán ese poder de santidad. 교회 다닌다고 성경책 들고 다니고 목사다 장로다 집사다 하고 사회가로 다니고 있지만 경건의 능력을 모르고 있다. Y entonces aunque sean pastores y llevan la Biblia y que sean ancianos o creyentes que lleven la Biblia, solo tienen esta forma, pero no conocerán este poder de la sanidad. 경건의 능력의 내용이 뭐냐는 거죠. ¿Cuál es el contenido de este poder de la santidad? 뭐가 있어서 능력이 나타나는 거죠. ¿Y qué es lo que tenemos para que se manifieste el poder? 고린도전서 1장 18절에 십자가의 도가 멸망받을 자들에게는 미련하게 보인다. 1 Corintios 1:18 nos dice que la palabra de la cruz es locura para los que se pierden. 그러나 구원을 얻는 우리들에게는 하나님의 능력이다. Pero para los que reciben la salvación, esto es a nosotros es poder de Dios. 이 하나님의 능력. Entonces este poder de Dios. 왜 쿠바 사람들이 고통받고 있습니까? ¿Por qué los cubanos están sufriendo? 왜 많은 가정들이 깨지고 있습니까? ¿Y por qué muchas familias se rompen? 왜 많은 사람들이 알코올 중독자로 빠집니까? Porque muchos están en el alcoholismo. 왜 많은 사람들이 음란 타락에 빠지고 Porque 있습니까? muchos están en concupiscencia y están también en depravación. 왜 많은 사람들이 우울증에 빠져 있어요? Porque muchos están caídos en depresión. 왜 많은 사람들이 자살합니까? Porque muchos se suicidan. 왜 다른 사람을 죽입니까? Porque matan a los demás. 호세아 4장 6절 7절에 보세요. Oseas 4:6-7.
내 백성이 망한다고 되어 있어요. Mi pueblo perece por falta de conocimiento. 하나님의 자녀가 망하고 있대요. Entonces los hijos de Dios están pereciendo. 왜 망하느냐? ¿Por qué fracasan? 하나님 아는 지식이 없어서 망하고 있다. Porque no tienen el conocimiento de conocer a Dios. 하나님 아는 지식이 없어서 망한다. Porque no tienen el conocimiento de encontrarse con Dios. 영이신 하나님을 알려면 예수 그리스도를 알아야 하나님을 알게 돼 있어요. Y si queremos conocer a Dios, que es Espíritu, se tiene que conocer a través de Jesucristo. 성령이 임하려고 해도 예수 그리스도를 알아야 성령이 임하게 돼 있어요. Y aunque querramos tener el Espíritu Santo, debemos de conocer a Jesucristo para que llegue el Espíritu Santo. 아멘. Amén. 하나님을 아는 지식을 오늘 전달하려고 합니다. Entonces hoy queremos compartir este conocimiento de conocer a Dios. 요한복음 17장 Juan 17. 한번 찾아봅시다. Lo vamos a buscar todos juntos. 3절입니다. El versículo 3. 읽어주세요. Lo vamos a leer todos juntos. 요한복음 17장 3절. Entonces Juan 17:3, y esta es la vida verdadera, que te conozcan a ti, el único Dios verdadero, y a Jesucristo, a quien has enviado. 영원한 생명은 곧 유일하신 참 하나님과 그가 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것이 영생이래. Entonces, ¿qué es la vida eterna? Que conozcan a Él, el único Dios verdadero, y a Jesucristo que han enviado. 그래서 빌립보서 3장 1절 21절을 보면 사도 바울이 이런 고백을 합니다. 예수 그리스도를 아는 지식이 최고의 지식이다. Por eso es que en Filipenses 3, del 1 al 21, es que el apóstol Pablo confiesa que el conocimiento de Jesucristo es el mejor conocimiento. 어떤 지식인지 아세요? ¿Qué conocimiento es este? 단번에 영원히 하나님을 만나게 하는 지식이에요. Ese conocimiento que de una vez y para siempre nos permite encontrarnos con Dios. 단번에 영원히 죄와 저주에서 해방되는 지식이라는 El conocimiento para que de una vez y para siempre podamos ser liberados eternamente. 단번에 영원히 사단 마귀 귀신의 세력을 깨뜨리고 승리케 하는 지식이라는 Y también el conocimiento para que todas las fuerzas de Satanás y los demonios puedan ser quebrantadas de una vez y que nos da victoria. 아멘. Amén. 예수를 그리스도로 아는 지식이 어마어마하다는 El conocimiento de conocer a Jesús como el Cristo es algo tremendo. 왠줄 아세요? ¿Saben por qué? 예수 그리스도는 알파요 오메가예요. Porque Jesucristo es el alfa y el omega. 처음이요 Es el 나중이요. principio y es el fin. 시작이요 끝이요. Y es el comienzo y es el final. 만물이 그에게 말미암았고 그에게로 돌아간다고 되어 Y 있어요. toda la creación salió de Él y regresa a Él. 골로새서 2장 2절 3절에 그 안에는 모든 지혜 지식의 모든 부하가 다 감춰져 있다는 거예요. Colosenses 1 del 2 al 3 nos dice que todo el misterio del conocimiento de la sabiduría está dentro de Él. 에베소서 1장 1절 20절에 하늘과 땅의 모든 것이 그리스도 안에 통일되어 있어요. Efesios 1 del 1 al 20 nos dice que todo en el cielo y la tierra se unifica dentro de Él. 예수 그리스도를 아는 지식이 우주 만물 전체를 깨닫는 놀라운 지식이라는 El 거예요. conocimiento de conocer a Jesucristo es verdaderamente lo que está en todo el universo y lo que nos permite conocer todo este 우리에게 universo. 임하는 모든 저주를 단번에 영원히 끝낼 수 있는 지식이 그 안에 들어있다는 Y el 거예요. conocimiento para terminar toda maldición y pecado que está dentro de nosotros está dentro de esto. 아멘. Amén. 어떻게 알아야 되나요? 말이에요? ¿Cómo lo tenemos que conocer? 무엇을 알아야 되냐? ¿Qué es 말이에요? lo que tenemos que conocer? 저는 확신이 있어요. Yo tengo esta seguridad. 쿠방 커피만 봐도 표시가 나요. Y aunque yo tome el café cubano, lo sé. 요만한 커피 한 잔만 딱 먹어도 벌써 온몸에 다 퍼져요. Y entonces, aunque me tome esta tacita pequeña, yo sé en mi cuerpo. 많이 듣는다고 아는 것도 아니에요. No es que por escuchar mucho sepamos. 성경의 핵이 전달돼야 된다니까. Tenemos que transmitir el núcleo de la Biblia. 원색의 복음이 증거돼야 Tenemos que 돼요. transmitir el evangelio original. 어떤 걸 보고 원색 복음이라는 줄 아세요? ¿Y cuál es el evangelio original entonces? 사도행전 4장 12절에 천하의 구원 얻을 다른 이름은 없다. Entonces en Hechos 4:12 no hay ningún otro nombre bajo el cielo por el cual podamos ser salvos. 아멘. Amén. 다른 이름으로 구원받을 수 없어요. No podemos ser salvos con otro nombre. 천주교는 뭐라는 줄 알아요? ¿Qué dicen los católicos? 예수를 믿어도 구원받는다. Entonces puedes creer en Jesús y sos salvo. 근데 다른 종교에도 구원이 있다. Pero también hay salvación en otras religiones. 요즘 전 세계를 강타하고 있는 신학 사상이 뭔지 아세요? ¿Y saben cuál es la corriente teológica que está arrasando con todo el mundo? 불교를 믿어도 구원받을 수 있다. Si tú crees en el budismo, puedes ser salvo. 모슬렘을 믿어도 구원받을 수 Si 있다. crees en los musulmanes, puedes ser salvo. 힌두교를 믿어도 구원받을 수 Si 있다. crees en la religión hindú, puedes ser salva. 모든 종교 안에 구원의 길이 있다고 말하는 신학이 시작됐다니까. Y entonces empezó una teología que dice que en toda religión hay salvación. 그게 복음입니까? ¿Ustedes creen que eso es el evangelio? 아니요. 그래서 쿠바가 중요해요. Por eso es que Cuba es importante. 지금 미국이나 선진국 전체가 완전히 복음이 변질되고 섞여버리고 완전히
다른 복음으로 다 전락돼 버렸다. Estados Unidos y todas las naciones desarrolladas tienen un evangelio ahora mezclado, un evangelio corrupto, un evangelio adulterado. 쿠바가 중남미 나라 중에 가장 어렵게 사는 것처럼 보여요. Entonces pareciera que Cuba es una de las naciones que más sufre en toda Latinoamérica. 근데 성경은 이야기하고 있습니다. Pero la Biblia nos dice 약한 자를 들어서 강한 자를 부끄럽게 만들겠다. que levantará a los débiles para avergonzar a los fuertes. 연약한 자들을 이렇게 세워서 능력자들을 부끄럽게 Y a 만들겠다. aquellos que no tienen poder los levantará para avergonzar al poderoso. 뭐가 있다면 Si tienen qué cosas. 성경의 복음의 핵심을 가지고 있다. Si tienen el núcleo del evangelio de la Biblia. 이것만 말할 수 있는 사람이 일어난다면 Y si se levanta una persona que solo pueda hablar de esto. 그러면 왜 그들은 이것만 말할 수밖에 없는가? ¿Y por qué es que no tenemos más opción que hablar solo de esto? 제가 오늘 여러분들한테 말하고 싶은 것이 이겁니다. Eso es lo que les quiero compartir hoy. 앞 시간에 초대교회 베드로, 사도 바울 모든 사람들은 성경을 가지고 예수가 그리스도라고만 선포했어요. En el tiempo pasado nosotros vimos que Pedro, Pablo y toda la iglesia primitiva predicaba que Jesús es de Cristo a través de toda la Biblia. 제가 말하고 싶은 오늘 내용은 뭐냐? 왜 그들은 어느 성을 펴도 예수가 그리스도라고 말할 수밖에 없었는가? 그 이유를 말하고 싶어요. Y yo lo que les quiero compartir en ese tiempo es por qué ellos en cualquier momento de la Biblia, en cualquier pasaje de la Biblia no tenían más opción y por qué no podían dejar de hablar que Jesús es de Cristo. 저는 창세기로부터 계시록까지 66권 책을 많이 읽었습니다. Entonces yo he leído mucho desde Génesis hasta Apocalipsis, los 66 libros. 더 하나님 말씀을 알고 싶어서 주석도 많이 읽어봤습니다. Y también he leído muchos comentarios porque quiero saber más de la palabra de Dios. 특히 성경 안에 보면 난해 구절이 있어요. 굉장히 어려운 내용들을 적어놓은 성경인데 그걸 서점 가가지고 찾아가 그 본문을 딱 읽어보면 꼭 그건 안 써놨어요. Y entonces nosotros sabemos que hay algunos versículos que son muy difíciles en la Biblia y que cuando vamos a buscar algún comentario de esto, entonces cuando miramos el comentario del libro en total, este versículo siempre falta. 창세기로부터 계시록까지 내용을 많이 읽어도 이게 뭘 말하는지 잘 모르겠더라고요. Y yo no sabía, aunque leyera de Génesis hasta Apocalipsis, qué me quería decir todo esto. 좋은 성경 교재를 가져다가 읽어봐도 답이 안 나와요. Y aunque tenía muchos buenos materiales de estudio bíblico, no tenía una respuesta. 근데 어느 날 Pero un día, 하나님 중요한 시간표가 됐어요. Dios me permitió un tiempo muy importante. 창세기로부터 계시록까지 완전히 하나로 연결돼서 보이기 시작했어요. Entonces puedo empezar a ver Génesis y Apocalipsis conectados completamente. 창세기 1장 1절에 하나님이 말씀으로 천지를 창조했어요. Génesis 1:1, Dios creó los cielos y la tierra con la palabra. 요한복음 1장 1절에 14절에 태초에 말씀이 계시느라 Entonces en Juan 1, del 1 al 14, al principio estaba el verbo. 이 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 이 말씀이 하나님이다. Y este verbo estaba con Dios y este verbo era Dios. 말씀이 육신을 입고 눈에 보이게 나타나신 분이 예수 그리스도예요. Y entonces aquel que se manifestó, ese verbo se manifestó en la carne y este es Jesucristo. 디도서 1장 1절에 3절에 보면 En Tito 1, del 1 al 3, 자기의 때에 자기의 말씀을 전도로 나타난다고 돼 nos 있어요. dice que en su tiempo Él manifiesta su palabra a través de la proclamación. 자기의 때가 왔다. En su momento es que ya llegó. 쿠바의 때가 왔다니까. Llegó en la hora de Cuba. 쿠바에게 선포된 말씀을 쿠바의 전도를 통해 쿠바의 그 전도 운동을 통해 중남미와 전 세계를 살리는 때가 왔다니까. Y entonces llegó la hora para que verdaderamente Cuba, con esa palabra dada a Cuba, pueda hacer la proclamación que solo pueden hacer Cuba y pueda salvar a toda Latinoamérica y a todo el mundo en este tiempo. 보라 지금은 은혜 받을 만한 때요 구원의 날이요. Y entonces es el tiempo de gracia y la hora de salvación. 그 내용이 없으면 못하는 Pero 거예요. si no tenemos el contenido no lo podemos hacer. 내용이 없으면 못한다니까. Si no tenemos el contenido no se puede. 말세 때 계시록에 뭐라고 기록돼 ¿Qué 있어요? nos dice los tiempos posteriores en Apocalipsis? 계시록을 어디서 기록한 줄 알아요? ¿En dónde se registró Apocalipsis? 사도 요한은 어디로 보는 줄 알아요? ¿A dónde fue enviado el apóstol Juan? 멜리데 섬으로 보냈다니까. Fue enviado a una isla. 거기에서 계시했어요. Y ahí se le reveló. 별로 감동이 없네. Creo que no sé cómo me encanta. 쿠바가 섬이라니까. Es que Cuba es una isla. 왜 요한계시록을 섬으로 보내서 계시했냐 말이에요. Porque es que Dios envió al apóstol Juan a una isla a poder 왜 compartir. 저희들이 이 복음을 들고 쿠바라는 섬으로 왜 왔냐 말이에요. ¿Y por qué ustedes tienen ese evangelio en una isla? 문 나라에 내가 이 복음을 증가하게 될 것이다. Para que ustedes proclamen esto a todas las naciones. 이제 쿠바로 전 세계 모든 나라 원금각지에서 은과 금을 메고 모든 배에 재물을 싣고 아들과 딸들이 원방에서 몰려오게 된다니까. Y entonces verdaderamente de todas las naciones vendrán con el oro y la plata de todas las naciones a Cuba y podrán proclamar el nombre de Jehová Dios y a su Hijo glorificado. 아멘. Amén. 쿠바의 성경의 원세계 복음이 선포된다고 한다면 Si verdaderamente se proclama el evangelio original en Cuba, 성경 그대로의
복음, 성경 그대로의 전도, 성경 그대로의 끝을 본 전도자들이 쿠바에 있다면 전 세계 모든 전도 제자들 몰려들게 돼 있다는 Y si está este evangelio original, así como está la Biblia en Cuba, y si está el evangelismo, así como está en la Biblia en Cuba, y si también están los discípulos que vieron el final, así como está en la Biblia, todos los evangelistas van a venir a Cuba. 저도 섬에서 왔어요. Yo también llegué de una isla, 하와이에서 왔습니다. de Hawái. 그 알로하 춤도 이렇게 출 수 있어요. Entonces puedo hacer esa danza. 할렐루야. 섬이 중요한 게 아니고 Bueno, lo importante no es la isla en sí. 하와이 가면 맨날 목사님들이 이런 말해요. Entonces los pastores en Hawái siempre dicen esto. 환태평양 시대의 센터가 하와이다. Entonces que en este el tiempo transpacífico Hawái es el centro. 저는 캐나다 밴쿠버, 워싱턴 DC, LA도 살다가 이제 하와이를 갔는데요. Yo había vivido en Vancouver, en Canadá, en Washington DC y también en Los Ángeles y me fui a Hawái. 위치만 센터에 있으면 뭐 합니까? Pero si el lugar es el centro, no es tan importante. 원세계 복음, 원세계 성경에서 말하는 전도의 내용, 원세계 성경에서 말하는 끝과 목표가 딱 클리어해져야 됩니다. Pero tenemos que tener contenido original de la Biblia, tenemos que tener el Evangelio de la Biblia y también el fin que nos da la Biblia originalmente. 그럼 페이런하고 이제 본론으로 들어가겠습니다. Y entonces, en fin de cuentas, vamos a entrar a los principales. 아까 마태복음 16장 13절에서 28절을 보면요. Entonces, si nosotros leemos en Mateo 16, del 13 al 21, 그래서 하나님은 쿠바에 원하신 게 딱 한 개밖에 없어요. solo hay una cosa que Dios desea en Cuba. 하나님을 아는 지식만 있으면 안 망하고 승리하는 거 아니에요. Es que si tiene conocimiento de conocer a Dios, no van a fracasar, sino van a tener victoria. 쿠바 사람들이 나를 누구로 알고 있느냐? Entonces, los cubanos quieren decir que soy yo. 그게 예수 그리스도의 최고의 관심이라니까. Ese es el mayor interés de Jesús. 여러분들을 향한 이야기예요. Entonces, es acerca de ustedes. 쿠바에 교회도 많이 있는데, Entonces, hay muchas cosas en Cuba. 목사님들도 많이 있는데, Hay muchos pastores en Cuba. 그 사람들이 나를 누구로 알고 있냐 말이죠. Y estas personas, ¿quién dicen que soy yo? 이걸 분별할 수 있는 눈이 열려야 돼요. Tenemos que tener los ojos para discernir esto. 그러면 여러분들에게 굉장한 하나님의 역사가 시작됩니다. Y si es así, empezará una gran obra de Dios en ustedes. 저는 이 눈이 열리고 난 다음부터 계속 회개했어요. Y después de abrir mis ojos a esto, yo me seguía arrepintiendo. 설교를 멋지게 했다라고 생각했어요. Porque yo pensé que yo daba un mensaje muy hermoso. 근데 내가 대단한 설교를 해요. Pero era un mensaje que me glorificaba a mí. 설교를 멋지게 했다고 생각했어요. Entonces yo pensé que daba este mensaje muy hermoso. 우리 교회가 대단하다고 설교했어요. Y hablaba de que nuestra iglesia era grande. 설교의 핵, Entonces el núcleo del mensaje. 하나님의 말씀을 선포하는 핵심이 뭐냐? Entonces, ¿cuál es el núcleo de la palabra de Dios que se proclama? 사도행전 18장에 보면 예수가 그리스도 되심을 밝히 증언했다고 되어 있어요. En Job 18 nos dice que él declaraba que Jesús es de Cristo. 설교가 딱 끝나고 나면 모든 사람에게 내 안에 계신 예수가 그리스도구나. 이걸로 모든 인생의 해답과 결론이 끝나야 되는데. Y entonces después del mensaje lo que tiene que quedar en el corazón del creyente es, así es, verdaderamente este Jesús que está dentro de mí es el Cristo. Entonces, y con eso tiene que dar toda la respuesta, solución y conclusión. 목사가 필요한 게 아니고 No se necesita un pastor, 그리스도가 그 사람의 인생의 해답과 결론인데, sino que Cristo es la solución, la respuesta y la conclusión de esta persona. 내 설교 듣고 은혜 받았어요 하고 악수하면 괜히 마음에 기분이 좋아요. Pero cuando las personas me saludaban después de terminar el mensaje, yo me sentía bien. 속은 거죠. Entonces estaba engañado yo. 십자가의 원수로 행했다는 겁니다. Estaba como enemigo de la cruz. 오직 찬송받으실 이름은 예수 그리스도 이름만이 찬송과 영광과 존귀를 받아야 되는데, Solo el nombre de Jesucristo tiene que ser alabado, exaltado y glorificado. 목사가 개인 인생 전체를 살릴 수 있습니까? Entonces, ¿será que un pastor puede salvar un alma? 개개인에 와 있는 영적 문제, 정신 문제, 마음의 문제, 경제 문제, 육신 문제, 자녀 문제를 어떻게 목사가 도와줘요? ¿Cómo es que un pastor puede ayudar en el problema espiritual de esta persona, el problema mental, el problema físico, el problema de los hijos, el problema de la comunidad y el problema de la enfermedad que esta persona tiene? 너희 안에 계신 예수가 그리스도다. Entonces, el Jesús que está dentro de 네 ti es 안에 el 영원히 Cristo. 항상 함께한다. Él está siempre dentro de ustedes y con ustedes. 아무도 안 도와줘도 승리할 수 있다. Aunque nadie nos ayude, tiene victoria. 예수가 그리스도니까 Porque Jesús es el Cristo. 원수로 둘러싸여도 승리한다. Y aunque estén rodeados de enemigos, tendrá victoria. 예수가 그리스도니까. Porque Jesús es el Cristo. 요한복음
14장 16절 17절에 예수님이 그랬어요. 내가 너희 속에 있겠으며 영원히 함께 있겠다. Juan 14, 16, 17 dice que yo estaré dentro de ustedes y con ustedes. 모든 문제의 해답, 모든 문제의 응답, 모든 문제의 결론이 내 안에 있는데 Entonces la solución, la respuesta y la conclusión a todo mi problema está dentro de mí. 예수가 그리스도면 끝 아니에요. Y entonces si Jesús es de Cristo ya todo acabó. 그러니까 초대교회는 먹고 사는 문제 관심이 없었다니까. La iglesia primitiva no se preocupaba de qué comer y beber. 순교당해도 좋아. Y está bien si eran mártires. 예수가 그리스도라는 걸 보고 들은 것을 말하지 않고는 견딜 수 없었다니까. Porque ellos no podían dejar de decir lo que habían visto y lo que habían oído. 예수가 그리스도라는 걸로 행복합니까? Entonces ustedes son felices porque Jesús es de Cristo. 예수가 그리스도라는 걸로 평안하세요? Ustedes tienen paz porque Jesús es de Cristo. 수가성 운물가의 여인은 물을 기르러 왔어요. Y esta mujer que estaba en este pozo vino a traer agua. 그 길러가는 그 물은 먹어도 또 목마르고 먹어도 또 목마른 물이에요. Y esa agua que ella podía tomar cuando tomaba tenía sed y tomaba y tenía sed. 예수님이 이렇게 Pero 말했어요. Jesús le dijo, 내가 주는 생수를 먹는 자는 영원히 목마르지 아니하리라. si tú tomas del agua que yo te doy nunca más tendrás sed. 예수님이 주시는 생수가 복음이라니까. Y esta agua viva es el evangelio que Él nos da. 예수가 그리스도라는 게 복음이에요. El hecho que Jesús es de Cristo es el evangelio. 예수가 나에게 그리스도 되는 게 복음이라니까. El hecho de que Jesús sea mi Cristo es el evangelio. 다른 사람에게 예수가 그리스도 되도록 증거해 주는 게 전도라니까요. Y el proclamar para que las otras personas puedan recibir que Jesús es su Cristo es el evangelismo. 쿠바 전체에 전 세계에 예수가 그리스도 되는 걸 증거하게 되는 게 세계복음합니다. Y entonces que en Cuba y en todo el mundo se pueda proclamar que Jesús es el Cristo es la evangelización mundial. 복음도 전도도 세계복음화도 한 가지라니까. Entonces el evangelio, el evangelismo y la evangelización mundial es una cosa. 예수가 그리스도는 그 지식 안에 하늘과 땅의 모든 게 통일되어 있어요. Entonces en el conocimiento de que Jesús es el Cristo todo el cielo y la tierra se unifica. 뭐가 사랑입니까? Entonces ¿qué es verdaderamente esto? 허그하고 위로해 주는 겁니까? ¿Qué es el amor? ¿Es el abrazar y el consolar a alguien? 돈을 갖다 주는 ¿Es el 겁니까? darle dinero? 옷을 벗어 주는 거예요. ¿Es el darle lo que yo tengo? 사도행전 3장의 성전 미문에 앉아있던 안전뱅이에게는 많은 돈을 준 사람이 있었습니다. Había muchas personas que en Hechos 3 le dieron mucho dinero al cojo. 업어다 주는 사람도 있었어요. Había personas que lo cargaban. 그러나 내게 있는 것으로 네게 주노니 Pero lo que tengo te doy. 내 안에 있는 예수 그리스도의 생명을 전달한 사람이 No 없었다니까. había ni una persona que le trasladara la vida de Jesús que estaba dentro de ellos. 저희 어머니 목사님이에요. Mi madre es pastora. 저는 모태신앙입니다. Yo nací en una cuna cristiana. 우리 어머니는 40일 금식을 했다니까. Mi madre ayunó durante 40 días. 은사를 받았어요. Ella recibió dones. 저는 어릴 때부터 병 고치는 걸 봤다니까. Y desde pequeño vi cómo se sanaban las enfermedades. 어릴 때부터 우리 집에서 환자가 낫는 걸 저는 봤어요. Desde pequeño vi cómo los pacientes eran sanados en mi casa. 그리고 귀신 들린 사람 기도하면 귀신 떠나가는 걸 어릴 때부터 봤다. Y desde pequeño vi cómo los endemoniados eran sanados en mi casa. 우리 어머니는 방언도예요. Y mi madre hablaba en lenguas. 두 사람이 방언하고 있는 말도 통역할 수 Y 있어요. ella podía interpretar las lenguas de dos personas que estaban hablando en lenguas. 그리고 홈리스도 데려놓고 아예 환자들도 데려놓고 씻겨주고 입혀주고 모든 거 다 했다니까. Y entonces traía a las personas de las calles, traía a las personas enfermas y los decía y los lavaba y les daba todo. 한 사람도 빠짐없이 다 실패했어요. Y sin excepción cada una de estas personas fracasó. 병이 낫기도 하더라고. Entonces sanaban sus enfermedades. 병 나았기 때문에 교회 나와주는 Y 거지. entonces sanó su enfermedad y por eso venía a la iglesia. 병 나았기 때문에 헌금도 해주는 거요. Y entonces sanaba su enfermedad y daba ofrenda. 예수가 그리스도라는 걸 밝히 증언해 주니까 다 떠나갔습니다. Pero al proclamar claramente que Jesús es el Cristo, todos se iban. 또 실패했어요. Y fracasaban de nuevo. 귀신이 떠나간 사람은 7 귀신이 잡혀서 더 강팍하게 비참하게 죽어갔습니다. Y entonces las personas endemoniadas cuando estaban sanas, 7 demonios más grandes venían a ellos y ellos fracasaban de una manera más cruel. 쿠바 사람들에게 예수님이 가장 가지고 있는 최고의 관심이 뭐냐? 쿠바 사람이 나를 누구라고 알고 있냐? Y entonces Jesús, el mayor interés que tiene a Cuba, ¿qué dicen las personas de Cuba que soy yo? 불신자 빼놓고 교회 다니는 사람들도 잘 모르고 있어요. Y entonces ni siquiera los no creyentes, sino incluso los creyentes no lo saben bien. 예수는 그리스도. Jesús es el Cristo. 예수는 그리스도. Jesús es el Cristo. 다 알죠? Entonces parece que lo sabemos. 한 번 들으면 안다니까. Entonces está bien si lo escuchamos una vez. 사도행전 19장 8절 20절에 보세요. Y si nosotros miramos en Hechos 19 del 8 al 2. 사도 바울이 예수 이름으로 증거하니까 귀신이 떠나가는 걸 봤다니까. Y entonces vio que cuando el apóstol Pablo predicaba el nombre de Cristo, entonces se iba a los demonios. 스게와의 7 아들이 귀신 들린 자에게 가서
선포했어요. Saqueo y sus 7 hijos iban a proclamarle a una persona endemoniada. 내가 바울이 말하는 예수 이름 명하는 이 더러운 귀신아 떠나가라. En el nombre de este Jesucristo que Pablo predica, yo te ordeno que seas echado fuera. 그러니까 그 귀신이 이야기하는 장면을 기록했다니까. Y aquí nos dice qué es lo que dice este demonio. 내가 바울도 알고 예수도 아는데 Yo conozco a Pablo y conozco a Jesús. 너는 누구냐? ¿Pero quién eres tú? 예수 그리스도 이름 이야기했다니까. Entonces él habló el nombre de Jesucristo. 주여 내가 주의 이름으로 선지자 노릇을 하며 주의 이름으로 귀신을 쫓아내며 주의 이름으로 많은 권능을 행하지 아니하였나이까. Entonces, Señor, Señor, ¿acaso no profetizamos en tu nombre? ¿Acaso no echamos fuera demonios en tu nombre? ¿Acaso no hicimos milagros en tu nombre? 불법을 행하는 자들아 도무지 너희들 알지 못하니 떠나가라 그랬어요. Nunca os conocí, hacedores de maldad, apartados de mí. 저는 어릴 때부터 막 부흥강사 성령운동하는 목사님들 많이 만났다. Desde pequeño me encontré con muchas personas que hacían movimientos de avivamiento y que hacían cosas del Espíritu Santo. 그분들이 막 이렇게 하면 막 넘어지고 막 Y entonces, 뒤집어지고 막 입신하고 이러더라고요. cuando la gente como que empujaba, entonces todas las personas se caían o como hacían sonidos raros y se iban los demonios y muchas cosas. 그런 분들은 제 같은 목소리가 아니에요. Y ellos no tienen una voz como la mía. 할렐루야 이런 거. Entonces así es la voz de ellos. 주야 이런 거 합니다. Entonces dicen Señor de esta manera. 잠깐만 다 넘어져요. Y entonces hacen ese ruido y todos se caían. 우리 아버지는 안 넘어지거든요. Y mi padre no caía. 우리 아버지는 완전 맨정신이기 때문에 Y entonces mi padre se quedaba así muy quieto. 버텨요. Y entonces él resistía. 근데 이제 마음 착한 분들은 할라 그냥 넘어져 버려 그냥 그런 Y 분들. entonces las personas de buen corazón cuando empezaban a hacer este ruido se caían a propósito. 그러니까 앞에서 넘어지니까 다리가 걸려서 도미노처럼 두두두둑 넘어지는 거지. Y entonces 자기 의지들이 아니요. Y entonces las personas que estaban adelante entonces se caían y entonces como no podían aguantar el peso ellos también se caían, era como un dominó, entonces no era de lo que ellos querían caerse. 이제 안 넘어지고 서 있는 사람 있으면 할렐루야 하면서 다가옵니다 그런 분들. Y entonces esta persona cuando no se caía una persona decía aleluya y entonces venía cerca. 그 다리를 걷어가지고 넘어뜨려요. Y entonces le echaba un puntapié para que se cayera. 벌떡이려면 또 넘어뜨리고. Y si se levanta lo derribaba de nuevo. 또 이러면 이제 눈 찌르고 막. Y entonces cuando se levantaba de nuevo le pullaba los ojos. 지금 넘어지는 게 문제가 아니라니까. Entonces el problema no es que se caiga esta 눈 persona. 찌르는 게 문제가 El 아니에요. problema no es pullarle. 쿠바 사람들이 나를 누구라고 해요? ¿Quién dice los cubanos que es el hijo del hombre? 이게 한 가지만 알면 단번에 영혼이 하나님 만난 길을 열 수 Y si 있는데 saben esa cosa, de una vez se va el camino para que nos encontremos con Dios. 단번에 영원히 나와 우리 가정 가문에 임했던 죄와 저주를 끝낼 수 있다니까. De una vez y para siempre todas las maldiciones que están conmigo y con mi familia y mis líneas familiares pueden ser cortadas. 일평생 사단에게 매여 종노릇하고 흑암 없는 공으로 살았던 인생을 끝내고 승리케 만들 수 있는 게 하나님을 아는 지식, 예수를 그리스도를 아는 지식이에요. Entonces el conocimiento de conocer lo que quiere Dios y el conocimiento que Jesús de Cristo es lo que puede derribar a todas las cosas que nos agobian y que verdaderamente estaban causando la maldición. 아멘. Amén. 제가 원래 메시지 때 고함을 많이 치거든요. Yo soy un poco gritón en el mensaje. 그러니까 뭐라 하는 것 같아. Entonces parece que les estoy regañando. 좀 깜찍하게 예쁘게 하래요. Entonces me dijeron que dé el mensaje de una manera hermosa y de una manera cálida. 지금 예쁘게 할 이야기가 아니라니까 이게. Pero esto no es algo que yo puedo decir tiernamente. 원래 항상 망하는 시간표에 목사들 설교가 어떻게 되는 줄 알아요? Y entonces, ¿cuál es el mensaje de las personas, de los pastores que fracasan siempre? 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Entonces, 이런 설교를 한다니까요. entonces ellos dicen este mensaje de tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. 예를 들어 봅시다. Por ejemplo, 여러분들 집에 불이 나, 우리 사모님 댁에 불이 났다고 해봅시다. digamos que a la pastora se le incendia la casa. 사모님 집에 불이 났어. Entonces, pastora, su casa se está incendiando. 불 났어요 사모님 Entonces, hay que 그래야지. decir, pastora, se está incendiando. 우리 아들이 죽어가고 있어요. 그게 말이 됩니까? O decir, mi hijo se está muriendo. ¿Tiene sentido? 하나님 우리 아들 죽어가요. 그래야 될 거 Hay que decir, 아니에요. mi hijo se está muriendo. 쿠바가 죽어가고 Cuba se está 있다니까. muriendo. 쿠바 교회가 죽어가고 La iglesia 있어요. de Cuba se está muriendo. 사람들이 많이 모여지고 끌어모으는데
예수가 그리스도는 원색 복음만 말 안 하고 있다니까. Y entonces están reuniendo a las personas y se arrasa a la gente, pero no les están predicando el evangelio que Jesús es el Cristo. 목사님들이 전 세계 부흥한다는 목사들의 설교니까 여러 가지 주석을 참고하지. 지금 내 안에 부활해서 성령으로 역사하고 있는 예수가 그리스도라는 원세계 복음을 말 안 하고 있어요. Y entonces claro que tenemos muchos mensajes buenos de esos pastores que pueden hacer un avivamiento y todo, pero no les estamos hablando de Jesús de Cristo que está dentro de mí y que es vida dentro de mí. 예수가 그리스도라는 복음만 밝혀진다면 다 살아날 Y 건데. si declaramos el evangelio que Jesús es el Cristo, todos cobrarían vida. 개인이 살아나고, Cobrarían vida a las personas, 가정이 살아나고, la familia 지역이 살아나고, y la región 쿠바가 살아나고, y toda Cuba 중남미가 살아나고, y toda Latinoamérica 전 세계가 살아나고, y todo el mundo. 이 복음이 온 거예요. Pero este evangelio vino ya. 예수가 그리스도라는 게 예수 그리스도에 계시오. Entonces la revelación de Jesucristo es que Jesús es el Cristo. 저는 어릴 때부터 이런 기도를 했습니다. Entonces desde pequeño yo estaba así. 하나님 나 암 한 번 걸리게 해주세요. Dios permite que yo tenga cáncer una vez 그러니까 낫게 해주세요. y después que me sanes. 그럼 증거가 있잖아. Y entonces así tengo evidencia. 내가 암 걸렸었는데 Entonces yo tenía cáncer. 이게 엑스레이 사진도 Y 보여주면서 les enseñaba también esta foto de rayos X. 예수 믿으니까 나았다. Pero cuando yo creí en Jesús sané. 그러면 우와 어떻게 암이 나? Y entonces, wow, ¿cómo sanaste el cáncer? 나도 예수 믿어볼까? Ah, entonces ¿será que yo creo en Jesús también? 그럴 것 같더라고. Yo pensé que iba a ser así. 계속 기도했어요. Y por eso oré, 금식하면서 ayunando. 암 한 번 걸리게 해주세요. Dios permíteme tener cáncer. 지금까지 안 Y 걸렸습니다. hasta ahora no he tenido. 자, 암 걸렸다가 나은 사람이 나 암 걸렸는데 예수님을 믿으니까 나았어. 너도 믿어. 그러면 와 믿고 싶다 그렇게 하는 줄 아세요? Entonces ustedes creen que si una persona que tenía cáncer viene a una persona y le dice yo sané mi cáncer en creer en Jesús, y ustedes creen que la otra persona va a decir wow, entonces yo también tengo que creer. 너는 왜 예수 믿는데 안 걸렸니? 나는 예수 안 믿어도 암 안 걸리는데 그렇게 나온다니까. Lo que diría más precisamente es tú por qué crees en Jesús y por qué tuviste cáncer en primer lugar. Yo no creo en Jesús y yo no tuve cáncer. 지금 내용을 모르니까 이상한 증거를 달라고 그런다니까. Y entonces como no conocemos el contenido pedimos muestras raras. 하나님 우리 딸 좋은 대학 들어가게 하세요. 그러면 전도 잘 될 거 아닙니까? Dios, o que mi hija entre a una buena universidad, así yo puedo evangelizar bien. 하나님 우리 남편 사업 잘 돼가지고 돈 많이 벌게 해주세요. 그러면 전도하기 좋을 거 아닙니까? O si no, que mi esposo tenga una buena empresa y que esté muy bien, entonces va a ser bueno para evangelizar, decimos. 그게 복음입니까? ¿Ustedes creen que eso es el evangelio? 아니에요. ¿Qué es? 사도행전 1장 8절을 보세요. Y si miramos en Hechos 1:8, 오직 성령이 너에게 que 임하시고 cuando venga sobre vosotros el Espíritu Santo, 너희가 권능을 받고 recibiréis poder 예루살렘과 온 유대와 사마리아와 땅끝까지 이르러 내 증인이 되리라. y seréis mis testigos en Jerusalén, en toda Judea, en Samaria y hasta lo último de la tierra. 오직 성령이 임하면 Cuando venga el Espíritu Santo, 오직 성령이 임하면 pero cuando se manifieste sobre vosotros el Espíritu Santo, 오직 성령이 임하는 방법이 딱 한 개밖에 y 없어요. hay una manera de que venga el Espíritu Santo. 오직 예수가 그리스도가 되시면 Si Jesús es el Cristo solamente, 오직 예수가 나에게 그리스도가 되시면 성령이 임한다니까. si solamente Jesús es el Cristo para mí, se manifiesta el Espíritu Santo. 그게 증거예요. Eso es la evidencia. 예수가 나에게 그리스도라는 것이 증거라니까. Entonces el hecho de que Jesús sea el Cristo para mí, eso es la evidencia. 요한에서 5장 11절에 13절에 보세요. Y entonces si miramos en 1 Juan 5 del 1 al 15, 또 구원받은 증거는 이것이니 nos dice que esta es la evidencia. 아들에게만 생명이 있는데 Entonces solo el Hijo tiene la vida. 아들이 마음속에 있는 자는 생명이 있고 Y los que tienen al Hijo de Dios tienen la vida. 아들이 마음속에 없는 자는 생명이 없다. Y los que no tienen al Hijo de Dios no tienen la vida. 하나님의 아들의 이름을 믿는 너에게 영생이 있음을 알게 하려 Y 합니다. entonces Dios decía que ustedes que creen en el nombre del Hijo puedan tener vida. 하나님의 아들의 이름을 믿어야 영생과 예수 생명과 예수님이 영으로 내 안에 거하는 거라니까요. Y entonces cuando nosotros tenemos este nombre y creemos en este nombre es que viene esta vida en Jesús y esta vida eterna y tenemos esto. 하나님의 아들의 이름이 뭡니까? ¿Cuál es el nombre del Hijo de Dios? 예수가 그리스도라는 거예요. Es el hecho de que Jesús es el Cristo. 요한복음 3장 16절에 Y si nosotros miramos en Juan 3:16, 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하시고 de tal manera amó Dios al mundo para que los que se pierdan, que no se pierdan, mas tengan vida eterna. 그런데 요한복음 3장 18절을 보라는 거예요. Pero si miramos el versículo 18, 독생자의 이름을 믿지 아니함으로 심판받는다고 되어 있어요. nos dice que por no creer en el nombre del unigénito somos juzgados. 뭐가 믿음입니까? ¿Qué es la fe? 교회 잘 나오는 게 ¿El 믿음입니까? venir mucho a la iglesia? 목사를 믿는 게 ¿O el 믿음입니까? creer en el pastor? 교회를 믿는 게 ¿O 믿음입니까? creer en la iglesia? 무엇을 믿냐 말이죠. ¿Qué es lo que creemos? 요한복음 1장 12절에 Y entonces en Juan 1:12, 영접하는 자 곧
그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니 Mas a todos los que le recibieron, a los que creen en su nombre, les dio la potestad de ser hechos hijos de Dios. 아들의 이름을 믿어야 돼요. Entonces hay que creer en el nombre del Hijo. 구약에는 피의 제사로 말미암아 구원받았어요. Y en el Antiguo Testamento ellos eran salvos por el holocausto de sangre. 신약에는 십자가의 보혈로 구원받는 거예요. Y en el Nuevo Testamento somos salvos por la cruz del Calvario. 십자가와 부활 이후로는 예수 이름을 믿어야 Y 구원받는다니까. entonces después de esa sangre de la cruz nosotros tenemos que creer en el nombre de Jesús para poder vivir. 로마서 10장 13절에 누구든지 주의 이름을 부르는 자는 구원을 받을 줄. Y entonces nos dice Romanos 10:13 que cualquiera que invocar el nombre del Señor será salvo. 아멘. Amén. 이 이름의 비밀이에요. Es este nombre el misterio. 오바마가 대통령이죠. Entonces digamos Obama es un presidente. 링컨도 대통령이에요. O Lincoln era un presidente. 그럼 오바마든 링컨이든 대통령 일을 할 수 있는 직분이잖아요. Entonces Obama o Lincoln, ellos eran personas capaces de ejercer la presidencia. 예수라는 말은 이름입니다. Entonces Jesús es el nombre. 그리스도라는 말은 직분 Y 이름이에요. Cristo es su oficio. 어떤 일을 할 수 있느냐는 거예요. Es qué es lo que él hizo. 그 직분의 이름이 그리스도. Entonces este oficio se llama Cristo. 기름 부음 받은 자. Significa el ungido. 히브리어로는 메시아, 헬라어로는 그리스도 같은 뜻입니다. En hebreo era Mesías y en griego era Cristo, es lo mismo. 예수님 당시에 세직책에다가 기름을 부었다니까. Y en los tiempos de Jesús se ungían a tres tipos de personas: 선지자들과 a los profetas, a 제사장들과 los sacerdotes 왕. y a los reyes. 근데 예수님은 선지자가 아니에요. Pero Jesús no es un profeta, 예수님은 제사장이 él no es 아니라니까. un sacerdote, 예수님 왕이 아니에요. él no es un rey. 선지자들은 일시적으로 하나님 만나는 말씀을 던지고 죽었다니까. Porque los profetas daban una palabra para que el pueblo se pudiera encontrar una vez con Dios, pero se morían. 예수님은 참 선지자예요. Jesús es el verdadero profeta. 단번에 영원히 하나님을 만날 수 있는 말씀을 주실 수 있다니까. Él dio la palabra para que nos encontremos con Dios de una vez y para siempre. 예수님은 제사장이 아니에요. Jesús no es un sacerdote. 제사장들은 죄 지을 때마다 양 잡고 또 죄 지면 소 잡고 또 막 이렇게 1년에 한 번씩 화목 제물 제사도 하고 반복적으로 제사를 하는 사람들이 제사장이에요. Entonces los sacerdotes eran personas que siempre tenían que andar dando el holocausto cada vez que se cometía un pecado, un buey, o se tenía que dar un cordero, o se tenía que dar el día de la expiación también. 히브리서 10장 14절에 보면 한 번의 제사로 단번에 영원히 온전하게 이루신 분 참대 제사장이 예수 그리스도입니다. Pero podemos ver en Hebreos 10 que con una sola ofrenda hizo perfectos a los santificados. Él es Jesús el verdadero sacerdote. 염소나 소의 피를 가지고도 우리의 죄가 깨끗하다고 됐다고 했는데 Y entonces nos decía que por sangre de machos cabríos y de cerdos se podía limpiar el pecado. 하물며 하나님 독생자 예수 그리스도의 보혈의 능력이 우리의 죄를 깨끗하지 못하게 하겠습니까? Y si es así, entonces la sangre del unigénito Hijo de Dios no podrá limpiar nuestros pecados perfectamente. 한 번의 제사로 영원한 속죄를 이루사. Con una sola ofrenda hizo perfectos a los santificados. 그래서 우리는 지금 제사를 안 하고 예배를 하는 것입니다. Por eso es que ahora no damos el holocausto, sino damos el culto a Dios. 제사할 필요가 없어요. No hay necesidad de dar el holocausto, 단번에 영원히 완전히 이루셨다니까. porque Él lo hizo de una vez perfectamente y eternamente. 예수님은 왕이 아니에요. Jesús no es un rey. 왕들은 적들과 싸워서 이기기도 하지만 지기도 했다니까. Los reyes peleaban contra el enemigo y a veces ganaban y a veces perdían. 예수님은 참된 왕입니다. Pero Jesús es el verdadero rey. 사망의 권세를 깨뜨리고 부활하셨어요. Y Él venció la potestad de la muerte y resucitó. 사단의 머리를 깨뜨리고 완전히 승리하셨다니까. Él destruyó la cabeza de Satanás y tuvo victoria. 근데 그분이 어디 계세요? Pero Él, ¿en dónde está? 어디 계세요? ¿En dónde está? 이게 중요하다. Esto es muy importante. 어떤 분은 하늘에 있대. Algunos dicen está en el cielo. 또 어떤 분은 교회에 있대. Algunos dicen está en la iglesia. 어떤 분은 예루살렘에 있대. O está en Jerusalén. 이분이 어디 있냐고. ¿En dónde está Él? 하나님은 어디에나 계세요? ¿En dónde está Dios? El reino de Dios. 그러나 계시록 3장 20절에 볼지어다 내가 문 밖에 서서 너희들의 마음문을 두드리노니 내 음성을 듣고 마음의 문을 열면 내가 그에게로 들어가 그는 나로 더불어 먹고 나는 그로 더불어 먹으리라. Y entonces en Apocalipsis 7:20 dice aquí yo estoy a la puerta y llamo y aquel que me abriera la puerta yo entraré dentro de él y yo seré con él y él conmigo. 예수님을 아는데 머물러도 안 된다니까요. Entonces no tiene que quedar el conocimiento de Jesús. 예수 그리스도를 알고 정확하게 예수 그리스도의 이름을 믿고 내 마음속에 영접하는 순간에 예수 그리스도가 내 안에 함께하게 되는 게 구원입니다. Y entonces el hecho cuando yo lo conozco precisamente y cuando lo invisto verdaderamente como el Cristo en mi corazón y en ese entonces lo que yo recibo se llama salvación. 예수가 나에게 그리스도 된 사람들을 부를 때 우리는 증인이라 그런다니까. Y a las personas para las que Jesús es el Cristo les llamamos testigos. 구약 시대 때는 성령이 임했다가 범죄하면 하나님의 성령이 떠나갔어요. En el Antiguo Testamento cuando se manifestaba
manifestaba el Espíritu Santo sobre una persona y cuando esta persona pecaba se iba. 그러나 십자가 사건 이후로는 하나님의 성령이 한 번 임하면 절대로 떠나가지 않아요. Pero después de la cruz, cuando el Espíritu Santo de Dios se establece, nunca se va. 사울 왕에게 성령이 임했다가 하나님의 영이 떠나니까 악신 들렸죠. Y entonces cuando el Espíritu de Dios estaba sobre Saúl y después de que después de que él pecó, el Espíritu de Dios se fue y llegaron espíritus inmundos a él. 다윗이 우리아의 아내 바세바를 취하고 난 다음에 하나님의 신을 떠나려고 하니까 주여 나의 신을 거두지 말게 해달라고 기도했습니다. Entonces cuando David había tomado a Betsabé, la esposa de Urías, entonces ¿qué es lo que dijo? Señor, no lleves de mí tu espíritu. 그러나 십자가 사건 이후로는 내가 너희 속에 있겠으며 영원히 함께 있겠다. Pero después de la cruz nos dijo, yo estaré dentro de ti eternamente. 고린도전서 3장 16절에 보면 너희가 하나님의 성령인 것과 성전인 것과 하나님의 성령이 네 안에 있는 것을 왜 알지 못하느냐? Y nosotros podemos ver que en 1 Corintios 3:16 nos dice, ¿acaso no sabéis que vosotros es el templo de Dios y que el Espíritu Santo de Dios mora dentro de vosotros? 예수가 내 안에 그리스도로 임하게 되는 게 임마누엘입니다. Entonces el hecho de que Jesús esté dentro de mí es Emmanuel. 아멘. Amén. 구원이 뭡니까? ¿Qué es la salvación? 임마누엘입니다. Es Emmanuel. 하나님이 나와 함께하게 되는 거예요. Que Dios está conmigo. 구원이 뭡니까? ¿Qué es la salvación? 단번에 영원히 하나님을 만나게 되는 게 Que de 구원이에요. una vez y para siempre me encuentro con Dios. 구원이 ¿Qué es 뭡니까? la salvación? 단번에 영원히 과거 현재 미래의 모든 죄와 저주에서 영원히 해방되는 게 구원입니다. Que de una vez y para siempre del pasado, el presente y el futuro todas las maldiciones son liberadas eternamente. 구원이 뭡니까? ¿Qué es la salvación? 내 개인과 우리 가정과 가문에 그렇게 따라다니고 공격해왔던 사단마귀 귀신의 세력을 단번에 영원히 깨뜨리고 승리하게 되는 게 구원이라니까. Que todas las fuerzas de Satanás y los demonios que me afligían a mí, a mi familia y a mi línea familiar son resueltas de una vez eternamente y para siempre. 사도 바울과 베드로와 초대교회 성도들은 이 땅의 모든 문제가 한 가지라는 걸 알게 됐어요. 성령이 임하니까. Entonces al venir el Espíritu Santo, entonces Pedro, Pablo y todos los miembros de la iglesia primitiva sabían que era un problema del hombre. 이 땅의 모든 문제가 유일한 문제구나. Que todos los problemas del hombre son solo uno. 하나님을 떠난 거구나. Es el estar separado de Dios. 그럼 이 문제 해결책도 하나밖에 없어요. Y entonces solo hay una solución a ese problema. 하나님을 만나야만 해결되는 거야. Se tienen que encontrar con Dios para resolverlo. 하나님을 만날 수 있는 하나님이 열어놓은 유일한 해결책 이름이 그리스도입니다. Y la única solución, el único camino que Dios dio para que el hombre se encontrase con Él se llama Jesús Jesucristo. 이 이름이 얼마나 위대한 이름인지 아세요? ¿Y qué tan grande es este nombre? 하늘에 있는 자, 땅에 있는 자, 땅 아래에 있는 모든 자의 무릎이 예수의 이름 앞에 게 되는 이름이에요. Que toda rodilla de los que están en el cielo y en la tierra y debajo de la tierra se doblega ante su nombre. 빌립보서 3장 21절에 보면 만물이 복종하는 이름이라니까. Y en Filipenses 3:21 nos dice que toda creación se arrodilla ante este nombre. 그리스도 하는 순간에 하늘과 땅의 모든 것이 통일되는 이름이 Y en el 움직인다니까. momento en que decimos Cristo, verdaderamente todo el cielo y la tierra se unifica. 예수가 그리스도라는 비밀을 아는 사람이 기도할 때 천군 천사들이 역사해요. Y cuando las personas que saben que Jesús es Cristo oran, entonces operan también las huestes y los ángeles. 예수가 그리스도라는 비밀을 알고 나갔던 70인 제자가 예수로 명하노니 사단이 하늘로서 번개같이 땅에 Y 떨어졌다니까. cuando salieron los 70 que conocían el misterio que Jesús es Cristo y salieron a evangelizar, vieron cómo Satanás caía del cielo como un rayo. 예수가 그리스도라는 비밀이 오순절 마가다락방 향해서 언약 잡고 기도하는데 그 자리에 임해버렸습니다. Y entonces cuando estaban ahí, aquellos aferrados en el aposento alto de Marcos, aferrados a este pacto y orando, se manifestó el Espíritu Santo. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시라는 고백은 베드로가 했죠. Esta confesión de tú eres el Cristo, el Hijo de Dios viviente, la hizo Pedro. 근데 놀라운 사건이 그 다음 이어집니다. Pero podemos ver algo muy sorprendente después. 그제서야 비로소 예수님이 십자가에 달려 죽었다가 부활할 것을 선포했어요. Y que después de eso es que Jesús les empezó a compartir cómo es que Él tenía que ser crucificado y tenía que ser resucitado el tercer día. 애타게 알고 싶었잖아요. Es que ellos lo querían saber. 쿠바 사람들이 예수님을 잘못 알고 있다니까. Las personas de Cuba no conocen correctamente a Jesús 엘리야로. como un Elías. 지금 전 세계 교단 중에 엘리야처럼 알고 있는 교회와 교단이 많아요. Hay muchas iglesias y hay muchas denominaciones que lo conocen como Elías. 예수가 그리스도라는 원세계 복음을 전달하기보다는 능력 받아야 된다. Entonces, más que proclamar el evangelio original que Jesús es el Cristo, dicen, yo tengo que recibir un poder, 은사 받아야 된다. tengo que recibir un don, 방언 받아야 된다. tengo que recibir el don de lengua, 귀신 쫓아내야 된다. tengo que echar fuera demonios, 질병 치유해야 된다. o tengo que sanar enfermedades. 그게 예수가 그리스도는 복음보다 더 강조되어 있는 교단들이 Y 많다니까요. hay muchas denominaciones que
que enfatizan más esto que este evangelio. 또 예수님을 세례 요한으로 알고 있는 사람들이 Y 있어요. hay personas que conocen a Jesús como Juan el Bautista. 주여 주여만 하면 되냐? Entonces, ¿será que solamente tengo que decir Señor, Señor? 사회를 개혁해야지. Tengo que reformar la sociedad. 정치도 출마하고 Tengo que ir a la política. 인권운동도 하고 Y tengo que hacer movimiento de derechos sociales. Tengo que reformar. 또 어떤 교단은 Algunas denominaciones 예레미야처럼 알고 있다니까. lo conocen como Jeremías. 복음 하지 마라. Entonces, no solo digas evangelio, evangelio. 빵을 줘야지. Hay que darles pan. 옷을 더 줘야지. Hay que darle ropa. 홈리스들한테 집을 줘야지. Hay que darle casa a los que no tienen casa. 근데 아니라고 그랬어요, 예수님은. Pero Jesús dijo que no. 또 어떤 사람은 선지자 중에 하나입니다. Y algunos dicen que es alguno de los profetas. 성경을 막 써요. Entonces escriben mucho la Biblia. 열심히 써요. Y ellos escriben la Biblia con esfuerzo. 창세기부터 계시록까지 쓰는데 얼마나 걸릴까요? ¿Cuánto nos tardaremos de escribir desde Génesis hasta Apocalipsis? 한국 사람들은 그거 다 쓴다니까. Las personas coreanas escriben todo esto. 성경은 그거 하라고 준 게 아니에요. Pero la Biblia no nos estaba para esto. 또 옛날에 제가 한국에 있을 때 할머니 한 분은 시편을 다 외워요. Cuando yo estaba en Corea, había una abuela que memorizaba todos los salmos. 복 있는 사람 악인은 개를 쫓지 않고 죄인의 위를 서지 않으며 오만한 자의 자리에 앉지 않으며 막 외워요. Y entonces memorizaba toda esta parte de la Biblia diciendo que los bienaventurados no se sientan en silla de escarnecedores y todo. 근데 중간에 딱 끊었다가 Pero luego se cortaba en medio. 그 다음 다시 해보세요. Y entonces le decíamos, ¿puedes repetir, por favor, puedes repetir esta parte? 중간에 끊어버리면 다시 못해요. Y entonces cuando se cortaba, luego ya no podía. 처음부터 다시 와야 그게 가. Entonces tenía que empezar desde el principio para poder repetirlo. 근데 예수가 누군지 모른다니까 그 할머니가. Pero es que esta abuela no sabía quién era Jesús. 외우고만 있어요. ¿Y por qué? 성경은 쓰라고 준 게 아니라니까. Es que la Biblia no nos daba para que nosotros podamos escribirlo. 요한복음 20장 31절에 예수가 그리스도 되심을 믿게 하려 하며 En Juan 20:31 nos dice que es para que creamos que Jesús es de Cristo. 그 이름을 힘입어 생명을 얻게 하기 위해서 기록한 겁니다. Y que fue escrita para que nosotros en su nombre podamos recibir vida. 왜 아담 이야기가 있는 줄 아세요? Porque es que la Biblia nos habla de Adán. 왜 아담에게 일어난 사건을 기록한 줄 아세요? Porque fue reescrito lo que le ocurrió a Adán. 아담 이야기를 하고 싶은 게 아니에요. Es que él Dios no quería hablar de Adán en sí, 첫사람 아담으로 말미암아 죄가 들어왔고 사망이 들어왔다. sino que a través del primer hombre, Adán, entró la muerte y el pecado. 둘째 아담, 마지막 아담인 예수 그리스도로 말미암아 생명이 들어왔다는 걸 말하고 싶은 Y a través del 거라니까. segundo Adán y el último Adán entró la vida. 성경은 아브라함 이야기를 하는 게 아닙니다. Entonces la Biblia no nos habla de Abraham, 네 씨로 말미암아 천하 만민이 복을 얻을 것이다. sino que a través de tu semilla serán bendecidas las naciones. 그 씨가 뭐죠? ¿Y qué es esta semilla? 여자의 후손 Es la simiente de la mujer. 예수 그리스도. Es Jesucristo. 아멘. Amén. 성경에 있는 모든 인물, 성경에 있는 모든 내용은 예수가 그리스도라는 답을 내게 하기 위해서 하나님이 기록해서 우리에게 주신 거라니까. Entonces Dios registró todo lo que está en la Biblia, todas las personas en la Biblia y todo lo que está en la Biblia fue escrito para que nosotros sepamos que Jesús es de Cristo. 예수를 예레미야나 엘리야나 세례 요한이나 선지자 중에 하나로 믿는 사람들은 구원 못 받는 겁니다. Las personas que creen en Jesús como Elías, como Jeremías o como Juan el Bautista no pueden ser salvos. 요한 1서 5장 1절에 보면 예수를 그리스도로 믿는 자가 하나님께로부터 난 자다. En primera de Juan 5:1 nos dice quién es el nacido de Dios y no el que cree que Jesús es de Cristo. 그러면 예수를 그리스도로 믿지 않는 자는 하나님께로부터 난 자가 아니라는 말이잖아요. Eso quiere decir que los que no creen que Jesús es de Cristo no son nacidos de Dios. 요한 1서에 보면 저 그리스도의 기준이 뭐냐? Primera de Juan nos dice cuál es el estándar del anticristo. 예수가 그리스도 되심을 부인하는 자가 저 그리스도다 그렇게 돼 있어요. Que aquellos que niegan que Jesús es de Cristo son mentirosos y que este es el anticristo. 결론을 내립니다. En conclusión, 하나 더 질문이 있죠. es una pregunta. 쿠바 사람들이 나를 어떻게 알고 있냐? ¿Quién dice a los cubanos que soy yo? 두 번째 질문이 뭡니까? Y la segunda pregunta, 그럼 너희는 나를 누구라고? ¿y vosotros quién decís que soy yo? 지금 이 자리에 와 있는 여러분들은 예수님을 누구라고 알고 있어요? Ustedes que están en este lugar, ¿quién dicen que es Jesús? 아멘? Amén. 그런데 말로 그게 아는 게 아니에요. Pero es que el decirlo con las palabras no es lo verdadero. 알고 있는지 모르고 있는지 물어볼게요. Entonces yo voy a preguntar, entonces si sabemos o no. 예수를 그리스도로 영접한 자는 이렇게 고백했습니다. Entonces aquellos que aceptan que Jesús es Cristo confesaron. 더 받을 것도 더 필요한 것도 내게 없다. Los que lo reciben confiesan que no hay nada más que recibir, no necesito de nada más.
빌립보서 4장 1절에서 13절에 보면 나는 궁핍에 있든지 부귀에 있든지 예수님 때문에 일체의 비결을 배웠다. Filipenses 4, del 1 al 13 nos dice que ya sea que yo esté en pobreza o si yo estoy en abundancia, yo soy feliz por esto. 나는 아무것도 없는 자 같으나 모든 걸 가진 자다. Y aunque parece que no tengo nada, lo tengo todo. 겉사람은 날로 후피하나 속사람은 날로 새로워진다. Y que el hombre externo que cae todos los días, pero que el hombre interno es renovado todos los días. 현실 상황은 거꾸로 뜨림을 당한 것 같으나 나는 거꾸로 뜨지 아니했다. Y entonces parece que yo soy derribado en todas las situaciones, pero yo no soy derribado. 나는 살든지 죽든지 내 몸 안에서 그리스도가 존귀히 여겨지기를 원한다. Y entonces aunque yo viva o muera, que yo deseo que sea para la gloria de Cristo. 나는 날마다 나의 약한 걸 자랑한다. Y todos los días yo verdaderamente puedo presumir de mi debilidad. 내가 강하다 할 때 그리스도가 약하고 내가 약하다 할 때 그리스도가 강해지기 때문에. Cuando yo digo que soy fuerte, entonces Cristo es debilitado, pero cuando yo digo que soy débil, Cristo es el que es el elevado. 일평생 나를 통해 예수가 그리스도는 이 복음만 말하지 않고는 견딜 수 없는 인생을 산 게 증인들의 초대교회 삶이에요. Y entonces la vida de los miembros de la iglesia primitiva era una vida que no podía más que predicar esto y que no cesaban y que no paraban. 고린도후서 5장 14절에 17절에 보면 Y si miramos en 2 Corintios 5 del 5 al 17. 내가 예전에는 그리스도를 육신으로 알았다. Entonces nos dice en el versículo 15 que antes lo conocíamos como la carne. 세상 기준 가지고 알았다. Lo conocíamos como el estándar del mundo. 돈 많으면 할렐루야, 돈 없으면 주여 살아계십니까? Y entonces cuando teníamos dinero era aleluya, y cuando no teníamos Señor, ¿estás vivo? 공부 잘하면 할렐루야, 못하면 괴로워 죽겠고. Y entonces cuando estudiamos bien, entonces aleluya, y si no podemos estudiar, entonces ¿por qué me abandonas? 아니요. 그리스도 바깥에서는 돈 많아도 저주요, 돈 없어도 저주라니까. Pero si estamos fuera de Cristo, aunque tengamos dinero es una maldición, y aunque no tengamos dinero es maldición. 그리스도 바깥에서는 공부를 잘해도 고통이고 공부를 못해도 고통이에요. Y fuera de Cristo, aunque nosotros podamos estudiar bien, es un gran dolor, y aunque no estudiemos bien, es un dolor. 얼굴이 예뻐도 고통이고 못생겨도 고통이라니까. Aunque seamos hermosos es un dolor, y aunque seamos feos es un dolor. 근데 예수가 나에게 그리스도 된 사람 얼굴이 못생겨도 감사, 잘생겨도 감사. Pero las personas para las que Jesús es el Cristo, aunque sean hermosos, están agradecidos, y aunque sean feos, están agradecidos. 예전에는 내게 있는 수만 가지 문제 해결을 위해 몸부림쳤는데 Y antes yo me esforzaba mucho para solucionar los miles de problemas que yo tenía. 그런 모든 문제가 내 인생에 있어서 아무런 상관이 안 돼요. 문제가 안 돼요. 거기 관심이 없어요. Pero entonces en mi vida ya no hay ningún problema, por lo que yo no me intereso en todo esto. 심지어 그 문제를 통해서 예수가 그리스도라고 보고 들은 것을 말하지 않고는 견딜 수 없어. 간증하게 되는 걸로 바뀐다니까. Incluso todos esos problemas se cambian a una cosa que yo no puedo dejar de hablar de lo que he visto y oído acerca de Jesús el Cristo, y se vuelven estas oportunidades para hablar. 여러분들에게 무슨 문제가 있습니까? ¿Qué problema tienen ustedes? 가정이 파괴됐습니까? Digamos que usted 자녀가 padeció 죽었습니까? de algún problema que murió su hijo, 경제 문제가 있습니까? o que tiene un problema económico, 미래가 어둡습니까? o que digamos no tiene algún trabajo. 그 어떤 상황에서 또 예수가 그리스도라고 증거할 수밖에 없는 간증과 메시지로 축복으로 하나님 만들어 놓은 게 복음이라니까. Y entonces a través de todos estos problemas nosotros podemos hacer que todo esto sea un testimonio y una bendición para hablar de Él. 초대교회 사람들은 어떤 환경에서도 그리스도로 말미암아 평안하고 기쁘고 이분만 증거하고 살았어요. Los miembros de la iglesia primitiva en cualquier situación estaban felices y en paz solo por Cristo, y en cualquier situación lo compartían. 왜냐? 갈라디아서 2장 20절. ¿Por qué? Porque Gálatas 2:20. 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혀 죽었나. Juntamente estoy crucificado con Cristo. 그런즉 이제 내 안에 내가 사는 Por eso 게 ya no vivo yo, 그리스도가 사는 거야. sino vive Él en mí. 아들을 믿는 믿음 안에서 사는 게 나의 인생이다. Y ahora mi vida es en la fe del Hijo de Dios. 그래서 날마다 관심은 딱 하나밖에 없어요. Por eso todos los días estaban interesados en una cosa. 어떤 문제, 어떤 상황, 어떤 조건에서도 예수가 그리스도 되심을 깨달아가고 누려가고 그걸로 모든 문제를 감사로 돌릴 수 있도록. Y en cualquier situación el percatarse y el disfrutar, y en cualquier problema poder agradecer por este problema, por esta verdad. 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시라고 고백하니까요. Pedro cuando confesó tú eres el Cristo, el Hijo de Dios viviente. 그 믿음의 반석 위에 예수님이 교회를 세우기 시작했고. Sobre esta confesión de fe, sobre esta roca es que Jesús empieza a edificar la iglesia. 예수가 그리스도라는 믿음 때문에 음부의 권세는 절대로 이기지 못했고. Y por la fe que Jesús es el Cristo, las puertas del Hades nunca prevalecen. 예수가 그리스도라는 이름이 천국의 열쇠가 됐습니다. Y el nombre que Jesús es el Cristo son las llaves del reino de los cielos. 뜻이 하늘에서 이룬 것 같이 땅에 이루어진다는 주기도문 그대로. Y así como lo dice, así sea cumplida tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. 나에게 정말로 예수가 그리스도 된 자가 기도할 때 땅에서 매면 하늘에서 매이고 땅에서 풀면 하늘에서 풀리는
세계복음화의 주도권의 기도 열쇠를 받게 되는 거예요. Entonces las personas que creen que Jesús es el Cristo, entonces todo lo que ata en la tierra es desatado en los cielos y todo lo que desata en la tierra es desatado en los cielos y se le da esta potestad para poder hacer la evangelización mundial. 마태복음 16장 28절을 향해서 Entonces en Mateo 16:28 dice: 인자가 왕권을 가지고 올 것을 여기 서 있는 사람들 중에 볼 자가 있다. Habrán algunos de los que están aquí que no habrán gustado la muerte antes de ver venir al Hijo del Hombre en todo su reino. 지금도 예수 그리스도는 어디를 향해서 역사하고 계시냐? Entonces Jesús el Cristo en dónde se dirige para obrar. 모든 민족 천하만민 땅 끝에 이 예수가 그리스도라는 복음이 증거되고 나면 인자가 속히 오기를 원하시고 반드시 오실 거예요. Cuando este evangelio se ha predicado a toda tribu, a toda lengua, a toda nación y hasta el fin de la tierra es que empieza, él quiere venir. 모든 66권의 말씀의 성취는 그 당대 세계복음을 향해 성취되고 있습니다. El cumplimiento de la palabra de los 66 libros de la Biblia está cumpliéndose en función de la evangelización mundial en nuestros tiempos. 예수가 그리스도라는 것이 나의 인생의 해답이 되고 Entonces que el hecho de que Jesús que sea el Cristo es que sea la solución de mi vida. 예수가 그리스도라는 걸 66권을 가지고 증거하는 전도가 내 인생의 응답이 되고 Y que también el poder proclamar a través de los 66 libros de la Biblia que Jesús es el Cristo, que sea el evangelismo de mi vida. 예수가 그리스도는 이 원세계 복음이 모든 족속 천하만민 땅끝 쿠바 전역에 증거되고 나면 끝이 온다라는 믿음으로 사는 게 마라나타 신앙이에요. Y que la fe de verdaderamente que ese evangelio sea proclamado en todas las naciones, hasta toda tribulación, hasta lo último de la tierra y en toda Cuba es la fe. Y cuando esto ocurra vendrá el fin. Esto es la fe de Maranata. 계시록 22장 20절에 podemos ver en Apocalipsis 22:2. 내가 진실로 속히 오리라. Entonces dice que de cierto os digo que vengo pronto. 불건전한 시한부 종말 사상이 아닙니다. Y no estamos teniendo una escatología que no es sana, 성경의 종말관. sino que una escatología de la Biblia. 모든 민족에게 복음이 증거되면 주님은 오십니다. Entonces que cuando sea el evangelio predicado a todas las personas vendrá el Señor. 내가 사는 이유, Entonces la razón por la que vivo, 쿠바 사람으로 사는 이유, la razón por la que vivo como un cubano, 쿠바 사람으로 크리스찬인 이유, y la razón por la que siendo cubano soy cristiano, 내가 이 교회를 다니는 이유, la razón por la que estoy en esa iglesia, 내가 전도를 하는 이유, la razón por la que evangelizo, 내가 자녀를 키우는 이유, y la razón por la que crío a mis hijos, 예수가 그리스도는 복음 때문에. es por el evangelio que Jesús es de Cristo. 사복음세 전도와 사도행전 전도운동 그대로가 쿠바와 전 세계에 성취되기 위한 이것 때문에. Y para que se cumpla el evangelismo de los 4 evangelios y también del libro de Hechos en toda Cuba y en el mundo. 또 반드시 오실 주님을 바라봅니다. Y también viendo al Señor que viene de nuevo. 남은 인생을 예수가 그리스도라는 이 비밀 속에 온전하게 들여게 되는, 올인하게 되는 여러분들 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Yo los bendigo en el nombre del Señor para que den toda su vida dentro de ese misterio, dentro de esta verdad. 기도합시다. Vamos a orar. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 Tú 아들이십니다. eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. 하나님 쿠바를 축복하여 주옵소서. Dios bendice a Cuba. 이 교회를 축복하여 주옵소서. Bendice a esta iglesia. 이 자리에 함께하는 모든 주의 종들을 축복하여 주옵소서. Bendice a los siervos del Señor que están en este lugar. 이제 66권을 가지고 어느 성경을 통해서도 예수가 그리스도라 밝히 증언할 수 있는 은혜가 시작되도록 축복하여 주옵소서. Permite que empiece la gracia de que con los 66 libros de la Biblia podamos declarar que Jesús es de Cristo. 성경 속에 숨겨진 성경의 전도운동이 회복되고 시작되도록 축복하여 주옵소서. Y bendícenos para que pueda empezar el movimiento de evangelismo que está escondido en la Biblia y que pueda revelarse en este momento. 모든 민족에게 복음이 증거되면 끝이 오리라고 말씀하신 마라나타 신앙을 가지고 살아갈 수 있도록 축복하여 주옵소서. Bendícenos para que podamos vivir con la fe de Maranata que nos dice que cuando este evangelio del reino sea predicado en todas las naciones, entonces vendrá el fin. 이제 쿠바 지역으로 전 세계 모든 나라 원방에서 배에 금과 은을 싣고 세계복음화 때문에 쿠바로 몰려오는 역사가 시작되도록 축복하여 주옵소서. Bendice a Cuba para que empiecen las obras de que toda la oro y la plata de todas las naciones es proclamado para que se pueda glorificar a Jehová Dios y a su Hijo que es glorificado en su nombre. 주 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. 아멘. Amén.